Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv coj nej los saib peb cov txiv qaub no yom, tab sis kuv pom tsob no ntej kuv xub muab nej saib tsob no ntej yom. Tsob no nej hu li cas na? Lub vaj no ces fab fab li lawm os. Nej puas hu li tias, nej hu li cas no na yom? Kuv coj nej mus saib tus no tseem me me. Kuv coj nej saib cov no nej hu li cas na yom, tus no, tus no ces peb hu li txhuv daj no los yog hais li cas no, twb tsis tau paub thiab no, muaj peb tug thiab na. Muaj peb tug thiab. Kuv coj nej los saib cov txiv qaub no na. Cov txiv qaub no mas yog ib co txiv qaub noj ntxim qab kawg. Twb txi ib phaum ces cov no twb yog cov noj tag na. Ces tshuav ob lub no yog cov ntxaib lawm xwb os. Kuv mus ua zog deb ntev ntev kuv mam li los ces lawv twb noj tag lawm na. Ces twb rov qab txi phaum no na. Nej saib, saum no mas txi ntau tiag tiag. Saib mog. Saum no mas txi ntau tiag tiag os. Hnub no ces kuv coj nej los saib txiv qaub na. Saib cov txiv qaub no. Tsis muaj chaw cog, cog ib tsob hauv no xwb na yom. Hauv no ces cog ob lub peb lub hauv paus ua ke na yom, ces saum no nws dav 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 luaj no na. Koj saib, saib sab no tag mas coj nej mus saib sab tod na. Kuv ces los txog tsev tau peb hnub no ces zoo ib yam tias tau khaub thuas thiab yom, hnoos los hnoos ho mob mob taub hau thiab. Kuv twb pw tau ob hnub no tsis sawv li tab sis hnub no pw ib hnub tsaus ntuj no ces xav hais tias sawv los thaij txiv qaub es los ncig me ntsis seb taub hau puas kaj, ib ob hnub tom ntej no ntshe twb yuav mus luaj ib qho teb lawm no na yom. Peb hnub seb yuav cog dab tsi no tab sis tsis tau mus thiab. Los txog tsev ces tau khaub thuas thiab ces tham lus twb txawv tag li thiab os, tiam sis ces thaij ib qho txiv qaub no rau nej saib tsam ob peb tsam ces ob peb hnub ces cov paj no nws tsis zoo nkauj li no yom. Nws txi txiv qaub tag ces nws cov paj no tsis zoo nkauj yam no. Cov paj no mas txi cov txiv qaub loj kawg thiab os, tiam sis txi cov txiv qaub loj kawg tab sis ob lub no yog lub ntxaib xwb na. Lub no yog lub ntxaib xwb os. Ib phaum ua ntej ces siav tag lawm na, tshuav ob lub no kiag lawm xwb os, tshuav ob lub no. Tshuav ob lub no nkaus nkaus lawm xwb na, tom tej no tsis muaj, yeej yog phaum tshiab lawm xwb na. Ntau ntau thiab muaj muaj ntuj nag na yom, ces nws kuj muaj cov uas tsis hlob li no thiab na yom. Seb saum no kuj muaj ib lub thiab, ces nws txi sib sib xwb na yom, tsuas tes tej zaum kuj yog nws ntau dhau thiab. Ces kuv coj nej mus saib phab tod thiab, nws txi txi kawg li thiab na yom. Lwm xyoo ces mus luaj ib qho teb tso yuav muab nyaij coj mus cog pem teb kom ntau kawg li na. Saum no txi tau ib lub ntsuab ntsuab loj loj saum no na yom. Lub no loj na. Ces cov no tseem ua paj, tseem yuav tawg paj xwb na. Cov paj no yog cov paj uas zoo nkauj kawg li thiab. Nej saib tuaj peb tsob nplej no, zoo zoo kawg os, twb siab dua kuv na, peb tsob nplej no na. Peb tsob no yog nplej na, hauv vaj no ntxim tias muab cog nplej mas nplej zoo kawg li na. Haj cas tuaj peb tsob nplej no loj loj thiab na yom, nplej siab siab kawg lawm. Nplej no zoo kawg li, ob peb hnub ntshe txhom laib peb hnab thiab os. Ces ho coj nej mus saib tsob txiv qaub nram qab no thiab na. Tej lub txiv qaub zoo nkauj kawg li. Qhov no lawm tod ces txi txi na, tab sis nws dua sab hauv tag na yom. Tom tej no muaj ntau ntau kawg tab sis nws zaum ua sab hauv tas na yom. Nws zaum ua sab hauv tas. Nws daum ua sab hauv tas tsis pom na. Lub paj no zoo nkauj kawg. Tej ntawm no paj ntau ntau kawg li tab sis nws ua sab hauv tag na. Ces cov no twb ntau ntau yom. Ces tej zaum xyoo no yuav muab nyaij coj mus cuag pem teb kom nws ntau dua no na yom. Lwm xyoo thiaj tau me ntsis zoo noj. Nyob qhov no rau qhov tias muaj ntsis ntxoov ntxoov thiab es tsis tshua zoo na. Ces nej mus saib paj txiv qaub. Txoj txiv qaub saum no kav txi ncw kawg nkaus li thiab. Kuv twb tsis paub lus Hmoob hais tias hu li cas no. Nej puas yog hu txiv tswb nees? Peb hu txiv tswb nees no yom, tab sis cov no mas thaum nws siav mas nws kuj daj daj lawm xwb. Muaj ib tsob thaum uas nws siav lawm no ces nws liab ploog, tiam sis tsob liab liab ntawd ces xyov tes tuag ces tsis pom tuaj na, tuaj tsob es no ces siav ces nws daj daj xwb na. Puag saum no xwb yom, txi ntau kawg li thiab. Saib, nws siav ces nws poob nws tej lub los li no no yom. Cov no ces cov no thaum nws siav siav ces nws poob nws los li no na yom. Nram tej no ces nws poob nws pawg lug li os. Thaum kuv mus ces cov me nyuam taub ntoo no nyuam qhuav ua tsa ntsuag me nyuam taub ntoo es twb tsis paub hais tias nws puas tau txi na yom, tab sis rov qab los ces taub ntoo twb txi. Rov qab los ces ob peb tsob taub ntoo no twb txi, kuv wb tau ntau kawg tab sis kuv niam lawv hais tias nws tawg paj nws tsis txi txiv na yom. Ces wb tau ntau tsob kawg tab sis nws tsis tuaj yom. Ces tau tsawg tsawg xwb na, tau peb tsob xwb tab sis txi loj kawg li thiab os. Tsob no ces kuj yog mab ntsha thiab. Mab ntsha no ces ntev niaj ntau xyoo twb tsis muaj na yom. Mus pom ib co noob ces nqa coj los wb ntawm no ces kuj ho ciaj tau ib tsob nyob rau no thiab. Cov no ces cov hmab ntsha tiag tiag, txoj hmab liab liab na. Ces txi cov txiv qaum ces nws dub dub zoo ib yam li no na yom. Cov no qhov tawg paj nws kuj tawg ntsuab ib yam no thiab na. Tsob no yog ib tsob tshuaj na. Tsob no ces tawg paj zoo nkauj kawg li thiab. Tsob no ces zoo nkaus li raug tes tsoo, raug tes taw uas doog ntshav na yom, ces muab qhwv ntshav yaj no na. Tsob no ces nyob peb teb chaws Nplog no twb tsis muaj na, tsob no yog peb niam tais lawv xa puag tim Meskas los rau peb cog xwb na yom. Ces niam tais xa puag tim Meskas los peb cog xwb na yom. Muaj ib tsob nyob tod tab sis xyov tes ua twg lawm ces tshuav tsob no na yom. Tawg tau lub paj zoo nkauj kawg li thiab. Tawg tau lub paj zoo nkauj kawg li thiab na. Ib lub nyob no thiab ib lub nyob saum no tseem yuav tawg thiab. Tsob txhuv daj no mas loj kawg thiab os. Cog tau peb tsob tseg no nyob ua noob xwb na. No ces yog ib lub vaj thiab yom, tab sis uas cog me nyuam pob kws ces muab pob kws noj tas ces tseem muab ua zaub na. Peb hnub tom ntej no tseem muab ua zaub os, muab ncaws kom kuv nquag ntsis, ces muab ncaws, yuav muab cog ib qho zaub noj yom, los tsev lawm ces yuav tau cog zaub noj. Tsob tauj dub no mas yog tauj dub liab na yom. Yog tauj dub liab na. Yog tauj dub liab. wb liab yom. Zoo tiag tiag, txi nkaus tib neeg kuv twb tsis tshua txi zoo tau lub no li os. Rau no nej hu li cas?